dyma ni, penllanw'r cystadlu fan hyn ynghylch y defaid, y Pencampwriaeth. Aroswch da ni gyfeillion, mae'n bwrw tu allan, peidiwch mynd allan, mwynhewch yr arlwy sydd gyda ni fan hyn ar S4C. Ac yma, i ddechrau'r cystadlu, mae 'da fi dau arddangoswr llwyddiannus iawn, Deo Hughes, tîm mawr Caernarfon, a John Griffiths, tî hir Glanferry. Croeso ato ni. Diolch yn fawr. Na tad, diolch. Na tad. Iawn. Adran y croesfridiau sydd gyda ni yn y cylch ar hyn o bryd, a dyma'r math o un i ni cynhyrchu fan hyn yn ein diadelloedd ni. Ie, hwn yw bar y menyn y diwydiant, i gweud y gwir, ond y gorion sydd yn ei heddi. Ac wrth edrych ar y llinell ar hyn o bryd, mae'r beirniad yn mynd ati nawr i drin a thrafod pob un, a mae gyda Elfed a Kate Jones cwmhydfer Tricastell ar hyn o bryd. Dau o'n cryf iawn fan hyn, Deo. Yndi, maen nhw'n gwerth y gweld ydyn, chyrra teg. Digon o gig i weld anyn nhw. Hyd da anyn nhw, cyrff da. Yndi, maen nhw'n da i weld ydyn. Beth fydd y beirniad yn chwilio amdano heddi? Fi'n ofni taw llawndir o gig sy'n bwysig, llawndir dros yr ysgwydd, trwy'r cefen, a lawr i'r corteri ôl yna. Mae e'n wylo am llawndir o gig i dod i ar i werthu yn y farchnad neu dod i ar y plat. A mae rhaid sefydlu fan hyn nawr gynnar yn y dosbarth y croesfridiau. Y peiri sydd yma, does dim bryd yn benodol, croesfridiau ydyn nhw. Ie, mae'r un yn peiri o bob fath o bridiau, ond beth sy'n debygol o fod, mae'r un yn dod o'r deallardau sy'n dod o'r ffermydd o Gymru. Felly, falle bod y croes o ddafad Gymraeg neu croes o ddafad fwy sildirodd, ond ie, na beth sydd yn ni fan hyn. Y beirniad wedi bod yn cyffwrdd ar fiwlen Gymreig y rai y pennau gwynion yma. Maen nhw'n ddwy smart, yn dyn nhw? Yndi, wy'n smart, wy'n mowr iawn i weld. A mae hynny wedi dod yn bwysig o fewn y diwydiant fod mae ffermwyr rwan deddol o fynd am y pwysa fwy. Ydyn, a wrth edrych ar y par, yr ddwy fiwlen Gymreig yma, Daniel Jarman, Rhyw Brongelli, Llanidloes sydd ar ein ni, a maen nhw'n cael eu tynnu mlaen ar hyn o bryd. Odi, mae pethau'n dechrau mynd fwy cyffroes yma. Mae'r beirniad yn symud yn gyflym. Mae wedi wneud i penderfyniadau i tynnu rai o'r peiri gorau ymlaen. Mae da ni Elfed a Kate Jones o gwmhedfer Tricastell. Rhain, y teulu yma nilliodd y gystadleuaeth hon y llynedd. Ydyn nhw'n edrych yn debygol fe allan nhw'n neud yr un peth eleni eto? Wel, digon posib mae wedi closio nhw at ei gilydd yma na, wan dydi diolch mynd i newid, dwi'n yn gwybod. A wedyn mae da ni Daniel Jarman, fel o'n i'n dweud, o Llanidloes, ac yn ar y pen, Neil, Dylan, Arian, Iestyn a Iwan. Eto o Tricastell yn grifiau. Os, a mae tri par nawr sy'n debyg iawn i gilydd wedi cael eu tynnu mlaen fan hyn. Y par ochr hyn sy'n fwy o lled o lle, ond dim gwaith yr uwchder. Par canol yn par pert ofnadw. A mae par fi'n siŵr sy'n teimlo'n weddol galed ar y pen gyda croes syffoc ynddo fe. A dwi'n gwybod yn y pen draw yna'r pennau dion yna, mae Neil Dylan wedi cael doler ar ei goes, wedi cwmpo, ond mae dal yma yn y cylch gyda 8 par i gyd dros y ffair. Anhygoel. Os oes unrhyw un o'ch chi'n dilyn ffasiwn, na'r ffordd i ddangos defed, un ysgyd a un siwsen. Ie. A mae'n braf i weld y ddau blentyn ifanc, Iestyn a Iwan yn helpu. Dyna di'n dyfodol ni yng Nghymru. A dyna ni! Hanes yn ailadrodd hyd afon yn y cylch y defed, Kate a Elfed, Jones yn ennill. Pencampwriaeth adran y brydau croesfryd. Chi'n cytuno? O no, war y teg, ond llawndir o gig o bellter da'r ddoi na. Fi'n siŵr mae'n penderfyniad dda. No, a fi'n hefyd, no. Maen nhw weld fod nhw'n sefyll allan o'r holl lwyn sy'n ar ddangos yn y gylch yma wan. Mae'r par na'n sefyll allan dydi. Chwarae teg iddyn nhw wedi greu. A dwi'n gwybod mae'r teulu yma wedi bod yn gefnogol iawn i'r ffair ers blynyddoedd maith. A'r sioe hefyd yn yr un modd. Mae'n gret i weld. Diolch yn fawr iawn i chi. Na i fynd i gael sgwrs gyda'r enillwyr. Elfed, congratulations! Thank you, thank you. You did amazing last year. Are you going to is history going to repeat itself? This is our little bit this year. This is it. And where's Kate this year? Chile, Andy's enjoying herself. Ah, I'm sure she's watching. I doubt if she's watching. Keeping an eye on you. Oh yeah, someone needs to. Congratulations to you. Diane. Thank you very much.